Kuko kumbure ababakuyeho ni ukubera babona ko umengo amaraso yavanzwe ukuntu adashobora kuvangwa, nabo nyene ntawigeze amenya urupfu rwabo, mugabo ntivyamuciye inkokora. Umushinga ntahe, umugabo w'abagabo adasubirizwa. Kenshi na kenshi iyo umuntu atanguye kuvuga umuntu neza, abantu baca batangura kwiyumvira ngo nuko basangiye ubwoko, canke nuko basangiye intara, canke nuko yamuhaye akazi, canke nuko amurondera kwa akazi. Ariko jewe umuntu ngiye kuvuga ntabwo ari uko, nta kuri kurimwo, kuko ivyo byose ntabyo duhuriyeho. Ni umugabo w'abagabo. Maze kumushima, kumuhayagiza, naciye nshaka kubisangiza n'abandi, nshaka kumenya icyo abandi bamwiyumvirako. Niho naca mfata urugendo runzungurutse Burundi bwose, ngenda ndabaza abanyagihugu nabo icyo bamwiyumvirako. Niho nafata ibarabara rya Rumonge, ndagenda nca muri komine Muhuta, nca za Rutongo, nca za Magara, nca za Gitaza, aho hose abo twahura bamuvuga neza, nca za Karonda, Minago, nshika mu Rumonge hagati, aho hose abanyagihugu twahura bamvuga neza. Niho nabandanya muri Gatete, Kizuka, Kigwena, hamwe n'ahandi hose buruhukiro bamuvuga neza. Mu nyuma nca nshaka kuca muri komine Vyanda, muri komine Vyanda nja muri zone Gasanda, nshize muri zone Kasanda ya komine Vyanda, aho Ivyanda naciye nsanga nshaka kuja ni Matana. Mugihe ikibazo nagize, nasanze ibarabara Matana Vyanda ridakora, rica biba ngombwa yuko ngaruka mbandanye nja amajepfo. Niho naca ninjira za Makamba, ntanguriye muri Nyanzarake, ndagenda muri Nyabigina zone Kabonga, ndagenda na Muyange wa Nyanzarake, atari Muyange wa Nyabihanga canke Muyange wa Gashoho, Muyange wa Nyanzarake. Ndabandanya nshaka kuja amajepfo, niho naca niyumvira kugaruka muri Vugizo. Muri Vugizo ninjiye muri Gishiha, nja mu Rukambasi, aho Matiyazo, aho hose nasanze bamuyaga. Mugabo nyuma nca nshaka gusubira epfo, nca nca hariya Mugina wa Mabanda, ndamanuka aho hose nahaca nasanga bamvuga neza. Niho mu nyuma naca nshaka kuja Kivoga, atari Kivoga ya Mbuye, atari Kivoga ya Nyabihanga, atari Kivoga ya Rutana, ahubwo Kivoga ya Kibago, aho hose nasanze bamvuga neza. Naca nca Ibuga rya Makayogoro, ndaduga nca nsubiza za Rutana, nciye Rutana giye Bukemba, nca ahitwa za Butare, nca na Gihofi, aho hose nasanze bamuyaga. Mu nyuma niho naca nsubiza za Giharo, za Gitanga, aho hose bamuyaga neza. Ndaca mwishanga ryande, mwishanga rya Musongati, ndaca na hari Nyakazu muri Mpinga Kayove, nasanze bamuyaga neza. Niho naduga nja mu kumoso kwa Ruyigi, nca za Nyabitsinda za Kinyinya, nca ku masoko yaho nsanga bamuyaga neza. Niho nabandanya nduga nca nja Inyabitare, Nyabitare ya Gisuru, nsanga bamuyaga neza. Mu nyuma nca niyumvira no kuja kubaza abanyagihugu bahariya haruguru muri province Cankuzo. Niho naca ntangura muri komine Cendajuru, nca kuri paruwase y'Imuyaga, aho hose nasanze bamuyaga neza. Nja Murore, aho hose nasanze bamuyaga neza. Murore wa Gisagara, hamwe na hariya hose Gasenyi ya Gisagara, hose bamuyaga neza. Nca no kumumana, aho abarundi bambariza Imana kuva kera, nasanze bamuyaga neza. None naca nduga nca za Kigamba, nca Mushiha, ndaduga nca za Buhinyuza wa Muyinga, niho naca nshika Kamara Magambo na Kobero, aho hose nasanze bamuyaga neza. Nshitse Kamara Magambo ya Kobero, nca niyumvira kuja na hariya hejuru muri Ruzo muri Giteranye, nasanze bamuyaga neza. Niho naca niyumvira kumera nk'ugarutse ku masanganzira ya Kiremba hamwe na Gashoho. Nshitse Gashoho naciye nja hariya muri Musanze, muri Gisanze, nsanga muyaga neza. Nsubira muri Gashoho nsanga muyaga neza. Nca mugabo mu nyuma nca niyumvira gusubira hariya hejuru muri Kirundo. Ngiye muri Kirundo naciye mu marembo ya Busoni, Rusirasi rwa Busoni, nca ahahongeye impunzi muri Rusirasi rwa Busoni, nsanga muyaga neza. Niho naca ngaruka, ndagaruka hariya mu Ruhehe, nca za Kiyonza, za Kiri, za Nyamabuye, aho hose muri komine Bugabira nasanze bamuyaga neza. Mugansi nibagiye kuja ku Ntega, nca ku Mugendo, aho hose bamuyaga neza. Hama nca mpinguka Marangara, nca nja Nyamurenza. Rero nca nshika Ibuye kw'ishure ry'Ibuye, ndahasanga abanyeshure, ndababaza ati uwo muntu muramuzi, mumwiyumvira kwiki? Bose bavuze ati uwo muntu niwe Uburundi bwa mbere bwarose, turamwemera cyane. Mugabo muri ico gihe abanyeshure bibanga bari bagiye kumutemberera, abanyeshure bibanga babatembereye nabo nyine bababajije, nabavuga bamuze neza. Urumva baba abanyeshure bizibuye, baba bizibanga, bose bamuramuhaye. guhayagiza. Niho naca mbandanya ndagenda mu Kayanza. Nshitse mu Kayanza, nca za Kabarore, za Muruta, mera n'usubiye hariya za Bandaga na Banga imatongo, hose nasanze bamuyaga. Nca mu kibira ca Kabarore, mvyuka mu kibira ca Bukinanyana, nca Butara, nca na Ndora muri Bukinanyana, aho hose baramuyaga neza. Niho rero mu nyuma naca nca no mu zindi komine za Cibitoki, nca za Mabayi, za Mugwi, za Mugina, aho hose baramuyaga. Nca na hariya. Hama nshitse mu Rugombo, nca ngenda ku Ndava, nca Buganda na Ruhagarika, naho nyene nsanga baramuyaga. Mvuye mu Ruhagarika bwa Buganda, niho naca nshika Gihanga. Nshitse Gihanga, nsanga baramuyaga. Ndabandanya, niho naca nshika i Bujumbura, aho natanguriye, hose baramuyaga.